Aujourd'hui, nous sommes le 27 septembre 2021 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Reprise du dialogue politique ce matin. En effet, opposition et majorité se sont retrouvés autour d'une table. Après une suspension, les conditions que nous avons demandées pour reprendre le dialogue ont été respectées, a indiqué Eddie Komboigo, le chef de file de l'opposition politique. Il a également affirmé que la question sécuritaire sera abordée en premier lieu, suivi de la réconciliation nationale. Ce dialogue politique prend donc fin demain. Lutte contre la cybercriminalité, un cyber-escroc de 31 ans dans les filets de la brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité. Ce dernier était spécialisé dans l'escroquerie via les moyens de communication électronique, l'usurpation d'identité et le blanchiment de capitaux. Cette arrestation a permis de saisir entre les mains du cyber-escroc plus de 6 millions de francs CFA, une télévision, un vélomoteur, une arme à feu de calibre 7,65 mm, 5 cartes bancaires. La brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité salue la collaboration de la population et invite à plus de vigilance. À Titao, après une explosion qui s'est déclenchée hier et ayant coûté la vie à une femme et blessé son enfant, des maisons appartenant à une communauté d'éleveurs ont été incendiées quelques heures plus tard selon l'AIB. Toujours selon cette source, plusieurs femmes et des enfants ont trouvé refuge à la préfecture de Titao pour fuir la montée des violences. Plus de mariage entre un militaire tchadien avec un conjoint étranger. L'annonce a été faite par Mahamat Idriss Déby. Le ministre tchadien de la Défense a affirmé que c'est souvent à travers des conjoints étrangers que le pays est exposé à des situations de haute trahison et de divulgation du secret défense. Iron Biby à l'état civil, Sheikh Al-Hassan Sanou, l'homme le plus fort du monde, a reçu ce matin les clés de sa villa. Le gouvernement burkinabé a donc respecté sa promesse. C'est une villa de type F4 composée de trois chambres salon, deux salles de bain, une cuisine interne et un garage pour deux voitures que le strongman a reçu. Rappelons que Iron Biby a pulvérisé le record mondial en soulevant une bûche de 229 kg. C'est cette actualité du Strongman qui met fin à ce flash d'information. Mesdames et messieurs, merci à vous pour votre constante fidélité. Tout de suite, le flash info en mooré vous sera présenté par Soumaïla Rabo. D pʋʋsem be ne yãmb fãa n get b Savant TV wa wat pʋʋsem sẽn be ne tʋmd n taag mire wedraoog n da taasd yãmba kiba koesa ne nasaar n dã ne technicien rãmbã fãa. D pʋʋsɩ la zaabre d na n tɩ wilga yãmba tɩ kʋnga pagtɩ rãmba ne kɩɩsdbã pagtɩ rãmba b lebg n paama taaba rũndã yibeoogã woto ne na-zakẽ wã kos yam n na n kẽng neb yẽsgã taoore n ges Burkina Faso zu-leesa n na n tũ so ninga n yidgi. Edi Kõmboyo yaa kɩɩsdbã pagtɩ rãmb taoor soaba leb yaa CDP pagtɩ wã taoor soaba b wilgame tɩ bãmb sẽn da kosa bũ-ninga yaoolem tɩ b yaool n lebg n sɩɩm wa yẽsgã naamã rãmba saka zãnga yaa rẽnda tɩ bãmb wilgi tɩ bãmb datame tɩ b reng n gome wa yõ-koglga yelle rẽ logr poore b gome sugrã la ma-biirã na paas yelle rẽ logr poor mosã b na leb n ges yɛla taaba wa vɔt rãmb sẽn wa tɩ 2022 wã conseil rãmbã ne me dãmbã vɔta yelle yaa beoogo la sɛka woto ne na n lebg n paga koelemse. Ned a yembre n wẽnd b ra kẽesa b menga zãm-pɔg woto ne n tũ ne réseaux sociaux rãmbã la tʋʋm noore n boond tɩ BCLCC, Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité rãmba. B yõka neda wotone. B wilgame tɩ neda b ra kẽesda b menga wa réseaux sociaux rãmbã zãm pɔgẽ wotone, b tũnugda beene wa b n tõe n dɩk ned yʋʋre tɩ yaa wa yaa bãmba n wẽge wotone. B ra leb n yaa neda n tõe n dɩk wa ligd rẽgdo n pek tɩ lebge ligd sõng wotone. B wilgame tɩ b sẽn wa n na n yõk neda wotone wã, b mikame tɩ b zãada million 3. B leb n paama télévision n dɩke, b leb n paama wa monteur wotone ni buuroogo, n leb n paase carte bancaire dãmb wotone n da tar n yãk ligdi bank wã. Yaa rẽnda tɩ Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité, BCLCC, gendarme dãmbã ne police rãmbã, b pʋʋse nin-buiidã barka tɩ yaa bãmb sõngrã yĩnga la paam neda wotone n wẽbge, la b leb n kosame tɩ b kelle n yɩ gũusem meng rãmba. D sãn kẽng tɩ tao Lorim province wã, na mikame tɩ yell n maan been la yella loogr poore, yella to n doge tɩ wilgame tɩ yaa bõn-pusdum n pusg wotone rasmã, tɩ pagã yembr maan kaalem pagã biiga paam sẽn pɔgr wotone. Loogr poore, neb n na n yik ne sũ-puur wotone tɩ yõ zagse la wʋsgã. B sẽn yõ zags ninsba wã yaa gʋʋn-gʋʋndbã zags wotone la b sẽn yõ wã. A kɩtame tɩ pagb la kamba zoe n tɩ yõ gãasob wotone tɩ tao n yaa Lorum province na tẽnga préfecture wã. D sãn kẽng Tchad na, tɩ mikame tɩ tẽngã taoor dãmba yãka yam n pa rate tɩ Tchad sodaasã yɛsa leb n kãadme ne pagba n pa naage wa Tchad kambã sʋke dẽn tẽn daaga wa paga pa tõe n leb n kãadme ne Tchad soda wotone. Tẽngã taoor soaba sẽn wuni wotone n loogr poore, ministre ning n geta sodaasã yelle Tchad soolem wã, b wilgame tɩ bãmb sẽn yãk yam ne wotone wã, noor wʋsgo sodaasã sã n wa na n dɩk kibɛ n yaa Tchad kibɛ n kõ zĩisã taaba, a tũnuda ne pagbã n pa tẽngã kam wotone. Dẽn bãmb pa rat zãmbo la kibɛ n pa segd n yiis rɩk n yiis n kõ tẽn-taasã yĩnga. Bãmb na n gɩdgame tɩ Tchad sodaasã ra tõog n leb n furi wa tẽn-taasɛ pagb ye. Tɩ baase ne yĩng wɩsgre koees wotone tɩ yaa Iron Biby ne ninga n tʋkda zɩ bɛd-bɛda. Leta wa ne gosnɛɛrã ra wĩngame tɩ b na n kõb la zak tʋr-zal wotone, b sẽn mo yĩnga n zẽk Burkina Faso yʋʋre. B paama zaka n deege Bobo Dioulasso solem wã, yaa village b sẽn boond tɩ Type F4, yaa ro-pʋsa a tãabo tɩ salon wã naage, n leb n paase wa koom soobo zĩisã yiibu gabug me naaga beene garage a mobilsã yiib fãa la tõe kẽes been wotone. Strongman wa b sẽn boondã, b pa paama leta wa n pʋlem bũ-ninga wã tẽegre n zems rasmã wãna. B tɛg n zẽka zɩɩbo tɩ yɩɩd neb a taabã n sɩng n zẽkdẽ, yaa kilogram 180 la wɛ la b zẽk wotone, n na n tũnug beene n zẽk Burkina Faso yʋʋre la paam waoor kũun sẽn yaa bedde. D pʋʋsɩ la baraka gesẽng la y kelg sõngo Savane TV wãna leb n kõd wakato.